Nah, sibuleuen lom. Tamulang sibuleuen, tamuzakarah siuroe ataupun saboh watée. Leubeh gét daripada nyan. Leubeh gét tamuzakarah nyan ketimbang tajak mulang sibuleuen. Geujak muzakarah. Ka deungoe peue lima? Muzakarah meunurot kitab droe di tanyoe. Ha, bèk na peuék kitab-kitab teubai nyan. Niat duek di ikeue nyan neupeugah lom salah lét bui droe keunan. موكب، موكب العنا. موكب النور دعانا، أقدموا دارت رحانا، عروة الدين تنادي، وأخانا. Telah geumeunasyid oleh Syekh lagi Imum Qawamuddin Himad bin Ibrahim bin Ismail Safari Imlaan akan geudikte bagi Kadhi Khalil bin Ahmad Sajrazi. Iban peugah, khadam olehmu akan ilmé akan sebagai khadam yang memberi faedah, dan peudawam olehmu akan beulajarnya ilmé bifi'lin hamidi, dengan buet yang terpuji. Wa idza ma hafidta syai'an, dan apabila engkau, apabila nyan ma tapeugét ma ziyadah mantong. Dan apabila engkau hafai akan sesuatu, a'addahu, niscaya engkau ulang akannya sesuatu. Tsumma akaddahu, kemudian engkau peukuat akannya sesuatu, akan sehabéh-habéh peukuat. Tsumma alaqahu kai ta'udu ilaihi. Kemudian engkau tuléh akannya sesuatu, supaya bahwa engkau kembali kepadanya sesuatu. Jadi, peugah di dalam syair nyoe, apabila lé geutanyoe ka lheueh tatuntut ileumé, takhadam ileumé. Kiban makna khadam ileumé? Taulang, taamai peue nyang ka tateupeue deungon ileumé, nyan keuh khadam deungon ileumé. Khadam kiban? Khadam nyang meununtut faedah 'oh watée takhadam nyan. Óh lheueh nyan tadawam beulajar tanyoe. Makna dawam beulajar, rutinitas beulajar na teubi. Nyan keuh dawam. Ho ka. Bèk payah taklid. Nah, payah peugah jaroe meunoe tadi beudawam beulajar. Nah, makna dawam beukekal. Man hanjeuet teuh meunyoe han tatem beujuang. Tanyoe kan, keu malem galak teuh. Kita eu gob tahayeue-hayeue surah kitab, umpah beutanyoe nyan. Ha? Kita eu gob tahebat-hebat baca kitab. GI baca kitab, ha? Ha, umpah beutanyoe nyan. Tapi galak teutôp, tabeujuang han tatem. Nyan hase. Cuma galak teuh tapi hana tabeujuang, hana tausaha. Pane jeuet teuh. Nyoe peugah beudawam beulajar. Kiban beudawam beulajar? Bifi'lin hamidin, deungon buet nyang teupuji. Makna jih, tamulang, tameuhafai. Ha. Wa idza ma hafidta syai'an, apabila ka lheueh tahafai sesuatu. Nyan taulang sesuatu nyang ka lheueh tahafai nyan, seuputra masalah lheueh tahafai. Ha. Taulang-ulang atra nyang ka lheueh tahafai nyan. Bèk ka lheueh tahafai, nyan takeubah laju hana tahafai lé, hana taulang-ulang lé. Nyan tuwoe teuh saboh saát. Lheueh tahafai, summa akaddahu ghayatan ta'kidan. Keumudian tapeukuat atra nyang ka lheueh tahafai nyan. Tates lé sidroe teuh. Nyan cukôp atra baroesa. Jeuet mantong. Alhamdulillahilladzi qad akhraja. Tahu jeuet mantong. Nanti na Nazi'at, na dua uroe kemudian, tapeukuat lé lom. Nah, tawatu'un, tasyaqqukun, takhalufu, mantong jeuet pai. Nah, tates lé sigoe-goe, atra nyang tahafai nyan. Oh, nyoe tanyoe kelas sa, yudribu, yudribani, yudribuna, nyang bina bagi majhul. Oh, meunyoe taboh fa'il dalam, meunyoe tateukeudi fa'il deungon dhamir, fa'ala huwa, fa'alahuma, fa'aluhum, fa'ala hiya, fa'alatahuma, fa'alnahunna, oh, mantong jeuet. Nyan makna peukuat. Nyan, kon lagu tajak kheun. Nyang hana mampu pih, takheun bahasa-bahasa nyang hana faedah, lagu nyang hana faedah keudroe teuh. Tanyoe teungoh tatuntut iéleumé, nyoe tafokus. Ha, nyoe tafokus beubrat. Payah mak jeuet teuh. Phon lé geuyue hafai. Ka geuyue hafai, geuyue peukuat hafalan nyan. Nyan, geuyue tre lé sigoe-goe. Summa allaqhu, nyan barô geuyue tuléh. Kemudian engkau tuléh akannya sesuatu. Nah, berarti geuyue dawam beulajar, óh lheueh nyan geuyue hafai, óh lheueh nyan geuyue peukuat hafalan, nyan barô tuléh. Pakon? Kai ta'udu ilaihi, supaya engkau kembali kepadanya tulisan. Watée ka tuwoe teuh barô jeuet tajak lôb lom. Nyoe tanyoe tuléh ju ilée mandum. Bina faedah-faedah, tapeusapat ju ilée mandum. Óh lheueh nyan hana tatem hafai, cuma tatuléh sagai. Hana tahafai, tatuléh sagai. Óh lheueh nyan, óh watée ka tatuléh nyan, hana meuhasilkan jeuet teuh pih. Tek tanyong, kiban nyang geukheun Mufrad Alam, nyan langsong ju. Nah, nyan hana hafai. Tek Mufrad Alam, lok-lok kitab, ya seutôt na tuléh likot. Ha, kon lagée geuyue. Nyang kau tuléh supaya bahwa engkau kembali kepadanya tulisan. Wa ila darsihi, dan engkau kembali kepada belajarnya. Ala ta'abidi, di ateueh seulama-lama. Nah, peue tujuan tatuléh? Hai, tatuwoe-tuwoe nak jeuet talôb lom, dan nak jeuet tabeulajar lom atra nyang tatuléh nyan. Fa idza aminta minhu fawatan, maka apabila telah aman gata daripadanya ilmé akan luput. Fantadab ba'dahu li syai'in jadidin, maka peuseugera olehmu sesudahnya sesuatu, sesudahnya barang, bagi sesuatu yang baru, ma'a takririn ma taqaddama minhu, beserta ulang-ulang barang yang telah terdahulu daripadanya barang. Apabila ka aman tanyoe daripada tuwoe, meuseu iéleumé nyan ka lumpok tahafai nyang keu masa Aceh. Ka lumpok, ka gét that jeuet teuh. Nok peutama puja reusim, mantong-mantong. Kiban mafhum nok peutama puja reusim, mantong-mantong. Ba mila fi'au kasam, ba kasam, ka gét jeuet teuh, ka lumpok jeuet teuh. Nyan pakiban teuma meunyoe ka lagée nyan? Nah, nyan baru tabeuralih keupada sesuatu nyang baru. Nyan, apabila ka aman tanyoe peulajaran nyan daripada tuwoe, nyan baru beuralih keupada sesuatu nyang baru. Nyan baru jeuet tahafai ata laén. Nyoe bék nyoe gohlom jeuet ka taék ata rayeuk. Ata rayeuk nyoe gohlom jeuet ka taék ata rayeuk lom. Sehingga meuku-ku ulée teuh nyoe hana paih, teutalok kitab, teutalok kitab Ta'lim Muta'allim, meumasalah ngon makna, tasrif meumasalah ngon hafai. Putra, tabeuet kitab fikah meumasalah ngon surah. Meusapeue kitab hana mangat bak tanyoe. Pakon meunan? Kareuna hana tatem hafai dan gohlom jeuet nyoe ka takheun ukeue. Nyang keu meunan alasan jih beu-o taibeun teuk, akhé jih timbul rasa beu-o teuk. Hana paih surah. Ha, meuku-ku lam ulée teuk hana muphom. Apabila ka aman tanyoe daripada luput, nyan baru tapeuseugeura keupada atra nyang baru, beuseurta taulang-ulang atra nyang ka u likot nyan. Nyan, meuseu ka jeuet dua boh bait. Ha, meuseu ka jeuet dua boh bait. Nyan baru tahafai keu dua boh bait ukeue. Beserta bait nyang likot nyan taulang-ulang lom cit. Nyang meunan cara jih. Ya. Bék ban ka jeuet atra likot hana taulang lé. Nyan dua tu. Waqna li syai'in hadzal mazidi, dzakiran nasi bil ulumi litahya. Dan anggap penting olehmu bagi sesuatu ini yang baru. Ya, tapi nyang tafokus atra nyang baru. Teuma atra u likot taulang-ulang cit, bék dua. Sikaji dua boh matan bait. Nyan matan bait u likot ulang cit. Man nyang tafokus atra baru nyan. Dzakiran nasi bil ulumi litahya. Yang diingat manusia dengan ilmu bagi kehidupan. La taqum min awwalin intaha ba'idin. Tidaklah engkau daripada ureuëng nyang hana akai itu sabit dengan jiôh. In katamta ulumi ansyi'ta hatta la tara ghairal jahili wal balidi. Jika engkau som akan ilmu, niscaya engkau tuwoe, sehingga hana dikalon akan gata selain ureuëng jahé dan ureuëng bodoh. Ya, meunan. Bék lé geutanyoe óh watée maté tuwoe manusia geutanyoe. Sibrôk-brôk maté nyang keu lagée nyan, hana soe teuingat lé meusidroe pih. Bukon hana soe teuingat, kareuna keuhidupan tanyoe watée udeb teuh hana jeuet keu manfaat, maka jih hana teuingat jih. Hana jeuet keu manfaat, meubacut hana jeuet keu manfaat. Tabeuet memang na, mulang hana kadang-kadang. Tapulang gob pih hana kadang-kadang. Nyan, jih watée na jeuet iéleumé, pulang gob. Na bagah jeuet ilong. Kareuna deungon atra tapulang gob nyan, teuingat teuh sabe, nyang meunoe tapeugah keu gob baroesa. Pasti meunoe huköm jih. Nyang teuingat teuh, ulôn meusti tapeugah keu gob. Nyan silapéh. Lapéh nyang keudua, na pahala. Lapéh nyang keulhée, watée amai lé jih, efek keu tanyoe pahala. Nyan meunyoe tatem pulang gob. Tanyoe kriet bak iéleumé, nyoe hai peugah keu jih, habéh meurumpok jih nyoe rasa teuk. Ya, tasom iéleumé, takot habéh jeuet jih, habéh jeuet ngon teuk. Bah jeuet tanyoe mantong. Ha. Nyoe meunan han beurhasil iéleumé teuk. Kiban peugah inoe, beudiingat tanyoe lé manusia deungon, diingat lé manusia deungon iéleumé udeb gata. Tanyoe walaupun ka maté teutap mantong udeb. Ha, meunyoe na iéleumé kan. Janganlah engkau menjadi orang yang hina deungon jiôh. Ha, jadi tapeujiôh droe teuh daripada ureuëng nyang hina. Jika engkau sembunyi akan iéleumé, tasom iéleumé, han tapeudeuh bak gob. Na iéleumé han tatem peurunoe gob. Nyan makna som iéleumé. Niscaya dilupakan akan gata, sehingga tiada dilihat selain ureuëng jahé dan ureuëng bodoh. Na iéleumé teuh tasom. Hana peugah-peugah, ya. Pai tanyong, bak tanyong. Nyoe kiban, nyoe pi bina bagi majhul, pu kalimat nyoe. Nyang huruf dah. Ha, dah peungeut, ya. Tu watée geuulang lé gurée, teuka tanyong gurée. Nyang peugah-peugah huruf, huruf ikheun. Ka salah. Lahé tanyoe jeuet tu, tapeungeut ilong. Nyan mengakibatkan tanyoe hana dikalon selain ureuëng jahé dan ureuëng bodoh. Ya. Jih ureuëng bangai kita mendengar. Tasom iéleumé. Jih iéleumé makin tasom, makin tabi, makin berkembang. Meunan jih. Beda ngon harta. Harta makin tabi, makin habéh. Iéleumé makin tabi, makin berkembang. Ya. Tamita aneuk miet tapulang. Nyoe bék ka geujok aneuk miet, han tatem seumeubeuet. Igoe mita teumpat seumeubeuet. Nyang jeuet keu ladang amalan, hinan teumpat latihan, teumpu hinan na. Teumpat latihan, teumpat eu peungalaman, teumpat cari didikan, nyoe meunoe singoh tadidik watèe na aneuk teuh meunoe cara jih. Teumpu jeuet tabeulajar hinan. Nah. Wala budda li talibil ilmi minal muzakarati wal munazarati wal mutarahati. Dan enggak boleh enggak bagi penuntut ilmu daripada muzakarah dan munazarah. Ya. Jadi, lé geutanyoe penuntut ilmu tidak boleh tidak. Nyan watèe geukheun tidak boleh tidak, beumeusti na, wajéb tapeubuet. Putra daripada muzakarah. Ya. Dan munazarah. Muzakarah, taduek saboh teumpat ramé-ramé teuh, takalon kitab, tabi-bi peundapat. Meunurot droe kiban nyoe? Nyoe isi mudhari, isi fi'il dunoe. Ilôn pih madhi bina bagi majhul. Ha, meunurot droe keuh? Oh, ilôn meunoe lom. Nyan keuh muzakarah. Ureueng nyang munazarah, munazarah meukalon-kalon. Nyang mutarahah, mutarahah meulempar-lempar, meutiek-tiek haba. Nyan arti dasar jih nyan. Meutiek-tiek haba. Lôn nyoe peundapat lôn meunoe. Nyoe hanjeuet tajok nyoe, nyoe meunoe. Nyoe hana paé jih eunteuk. Ha. Meunan cara jih muzakarah. Eunteuk na adab-adab droe, na nyang hareuem muzakarah. Mungken muzakarah ka na pahala mandum. Na nyang hareuem muzakarah. Eunteuk inoe peugah hareuem muzakarah. Maka sepatutnya bahwa ada yang muzakarah dengan insaf. Nah, kon tajak peucarông-carông droe teuh Beuinsaf, tujuan mita ileumèe, mencari pengetahuan, bukan memamerkan ilmu. Ha, bèk asai ka troh nyan putôh masalah. Ha, bak galak that beu ikheun meunan, ha. Asai ka troh nyan ka putôh masalah. Bunoe hana putôh-putôh surah. Ha, nyan meunyoe nyan tujuan hareuem. Bèk ék pih tari meunyoe lagèe nyan akai keuh. Bèk kheun, nyoe hana gobnyan putôh surah. Nyoe payah gobnyan na putôh surah. Nyang meunyoe nyan tujuan taék muzakarah, nyan dosa teuh. Hareuem. Wa ta'ni, dan peulan-peulan. Ha, bacut-bacut jih. Bèk asai tanyong, jaweueb laju, meukeulheueh teuh mantong. Nah, watèe ka tanyong, nyoe kiban ma meunyoe meunoe, nyan hareuem man. Dalil tan sapeue han, hareuem ju. Nah, peulan-peulan muzakarah, teumike sigohlom tapeugah. Wa ta'ammuli. Ha, dan teumike bèk asai tanyong, asai ka na jawaban ka jeuet. Hanjeuet meunan. Bi peundapat nyang beutôi-beutôi peundapat, bèk meukeulheueh teuh mantong. Wa yataharrazu 'anis syaghbi, dan dipelihara ia seseorang daripada membangkitkan kemarahan. Nyan tapeuleueh tajaga daripada sesuatu yang membangkitkan beungèh watèe muzakarah. Nyan, bèk taba haba-haba nyang jeuet teupèh peurasaan gob lam kawan nyan. Nanti teungoh mangat muzakarah, item hana ituri. Tapeugah. Ha, nyan jeuet. Item, ya ka item kan. Nyang meunan cara jih muzakarah. Ya ka item kan. Ha, nyang meunan cara muzakarah. Bèk ajak, bèk tadi. Fa innal munadharah wal mudzakarah musyawarah. Ha, nyang geukheun munadharah dan mudzakarah, nyang keu nyang musyawarah. Musyawarah nyoe kiban meunurot droeneuh? Cocok taboh surah jih meunoe. Na lôn teumpek lam kitab jih, hanjeuet peugah. Ha. Wajéb beumeunan, bèk tamè sesuatu kata nyang jeuet keu membangkitkan kemarahan. Bèk beungèh ureueng gara-gara haba tanyoe. Thèe ka tanyoe kheun, hai deungoe gob dike. Teupèh peurasaan gob, meugiloe keunoe gob sabe surah tanyoe nah. Meugeunyi, meugeunyi-geunyi dah watèe tasurah. Nyan bèk muzakarah nyang lagèe nyan. Dan hanya saja ada ianya muzakarah ataupun ada ia tiap-tiap muzakarah, munarahah dan munadharah, yaitu sungguh mencari kebenaran. Nyang tujuan taék muzakarah mencari kebenaran hinan, kon jak pamer-pamer ilmu. Ha, bèk tanyoe jak pamer ilmu. Di kadang-kadang teuh tawoe gampông na taduek-duek ngon alumni laén, ureueng dayah laén kan. Ha, om dayah kah nasib beuet, hana beuet kitab nyoe, kamoe na beuet kitab nyoe. Nyan ka phon ilèe. Nyan ka beungèh hi gob man. Keu dayah takheun tu nyang beungéh kan? Ya. Ih, beuet kitab nyoe, pane mungken na beuet kitab nyoe. Hai lôn, teuka hana lah saleh, hai lôn meunurot gurèe-gurèe meunan. Bèk ba-ba nan gurèe meunyo hanjeuet. Nyoe bangai jak ba nan gurèe dai meupeurunoe dan lagèe nyan. Tanyoe gèt tapeurunoe. Watèe ka talôi meudawa, jak ba nan tanyoe keunan. Meunurot gurèe-gurèe meunoe. Ah, ni nak peurunoe meunan. Droe si bangai hana jui. Mudzakarah malèe gurèe-gurèe tu dia mudzakarah. Wa dzalika innama yahsulu bitta'ammuli. Dan hanya saja hasil ianya mudzakarah dengan ta'ammul, dengan teumikir. Teuh dimè dilhom satu-satu pertanyaan, saboh-saboh pertanyaan, teumikir ilèe ramé-ramé teuh nyan. Kiban meunurot droeneuh. Ha. Biasa ka tajaweueb ju ka jeuet. Wa ta'ani, dan pelan-pelan, bacut-bacut. Ha. Bacut-bacut tapike ibarat lé, sigohlom tapeugah. Wal insaf, dan beumeurasa insaf. Ha. Tujuan tanyoe putra mudzakarah, mencari pahala. Nyan tujuan. Wala yahsulu dzalika bi ghati, nyan putra bareh, putra titik jih. Ha, bil ghadabi, dan hana hase ianya, dan hana hase lah demikian dengan marah. Wasyaghbi, dan peubeungéh gob. Ha. Fa in kanat niyatuhu minal mubahasati zammil khasmi wa qahrihi la yahsulu dzalika. Maka jika adalah niatnya seseorang daripada mubahasah itu peulazim perdakwaan dan paksaan, niscaya hana hase lah demikian. Jadi, watèe mudzakarah nyoe dan munadharah nyoe bèk deungon marah dan bèk peubeungéh gob bak mudzakarah. Ha, bèk tamé haba nyang hana galak ideungoe gob. Maka, jika adalah niatnya seseorang daripadanya mubahasah peulazim perdakwaan, watèe ka mubahasah, ka jak meudawa keunan. Dan unsur-unsur paksaan, beuipatéh surah tanyoe. Tapaksa beuipatéh surah tanyoe. Ha, nyan hana hase lah demikian. Ha, meutamah ileumèe teuh. Nyang na teuh lheueh tateueng nyan beungéh mantong teuh. Bèk ék pih tadi meunyoe lagèe nyan mudzakarah. Ha, teuh lheueh tateueng beungéh teuh. Watèe ka troh keunan teuh. Terpaksa, surah terpaksa nama. Surah hana dalil, wajib terpaksa surah nyan. Ha. Wala yahillu dzalika, dan hana haleue lah demikian. Ti hana haleue meunyoe tamudzakarah, teuh troh keunan beungéh gob. Tamé kata-kata sesuatu nyang sakét até teudeungoe. Oleh nyan unsur paksa. Pokok jih ata tanyoe peugah beubeutôi. Hana jibantah ata tanyoe peugah beubeutôi. Memang nyoe meunan. Ha, dalil tan teupeu han. Itamong lé akai teupeu han. Lagèe jelaskan akai dah itamong. Dalil pih hana. Nyan beubeutôi. Kiban cara beutôi-beutôi. Ha, nyan hai tem lagèe nyan jih. Dah hana haleue demikian, hareuem dosa deh. Ha, bèk pike maksiet. Nyang teuh maksiet, nyan maksiet nyan. Cong-cong balèe teuh maksiet. Keu kitab maksiet. Nyan maksiet teuma deungon na. Mudzakarah yang menimbulkan kemarahan, menimbulkan sakit hati, menimbulkan unsur paksa, nyan sama dengan hareuem. Hana haleue. Li idharil haqqi wa tamwitul haliyati la tajuzu fiha illa idza kanal khusumatu muta'anatan. La talabal lil haqqi. Dan hanya saja haleue demikian untuk peulahé keubeunaran. Wa tamwitu, dan peulahé sesuatu yang mengelabui. Ha. Wal haliyatu, dan cara, peulahé cara. La tajuzu fiha illa iza kana khusumatu muta'anatan. Hana harus padanya mudzakarah kecuali apabila adalah peurdakwaan ureuëng nyang kreueh ulée nyang hana meucari keubeunaran. Jadi, meunyoe mudzakarah nyan tujuan jih untuk peulahé keubeunaran dan peulahé atra nyang reumang-reumang. Atra nyang hana-hana jeulaih tapeujeulaih dalam mudzakarah nyan. Teusurah keunan nyang kureueng paih teuh ibeut, nyan teuh tamudzakarah, tapeujeulaih atra nyan. Tamusyawarah sama-sama, tham meunurot lôn sang nyoe bék tapeugét keu isim, nyoe pih peugét jih keu fi'il. Ya, nyang keu nyan peulahé atra nyang meungeulabui. Tujuan jih untuk mencari yang benar. Ya, kecuali barô jeuet tameudawa apabila adalah ureuëng nyang meudawa nyan kreueh ulée, kon jak cari keubaikan, nyan ka jeuet nyan. Nyan ka meureuga-reuga boh thô ju meunyoe ka lagée nyan kan. Ha, tanyoe peugah meusikrek hai deungoe. Atra jih sabe-sabe tadeungoe. Atra jih pi A peugah isim pi beutôi. Pi A peugah isim beutôi cit meunyoe atra jih peugah. Meunyoe tanyoe peugah salah. Nyang ka jeuet pakai peurdakwaan, teungoh bék peuroh lé meunyoe ureuëng-ureuëng nyan. Ha, teunak ék gobnyan kon meucari keubaikan, jeuet keu meusoh, jeuet keu meusoh tu dari treun. Peue mudzakarah, teuma. Tapi mudzakarah atra gampông ni peugah. Bukai kah dok kali bui, ban mudzakarah. Bui-bui ka peugah inan. Nyan bék meunan jih. Cara ureuëng mudzakarah, ureuëng nyang meuadab tapakai, nyang sopan. Ha, nyang hana kuat kheun keu gob. Nyang tem cari keubaikan, bék jak pamer-pamer iéleumé dalam mudzakarah nyan. Nyan barô jeuet, ha. Wa kana Muhammad bin Yahya iza tawajjaha alaihi iskal, dan adalah Muhammad bin Yahya apabila dihadap di ateuehnya oleh satu kemusykilan, lam yahdurhul jawabu, meusia hana geuhadir ianya Muhammad bin Yahya akan jawaban, yaqulu lahu, berkata ia Muhammad bin Yahya baginya seseorang, ma alzamtuhu lazimun, wa ana fihi nadrun. Bermula barang yang kau peulazim akannya barang, itu lazim. Dan bermula lôn padanya barang, itu seumike. Ya, jadi Muhammad bin Yahya apabila ditanyong lé gob sesuatu keumusykilan, hana geujaweueb laju. Meuseu ka beutôi itanyong atra sesuatu nyang paleng payah itanyong lé gob. Atra itanyong nyan geukheun, atra lam droeneuh tanyong nyan lôn ka muphom. Ha, teuma lôn jawaban jih dang lôn pike-pike. Hana geujaweueb ju barangkaho, geuseumike-seumike dilée. Nyang bék tanyoe peue nyang itanyong, tajaweueb laju. Ha, keu beutôi ngon salah eunteuk tapike. Nyang pokok jih bék kobong tanyoe beuna jawaban sabe-sabe. Nyan jeuet nyan. Nyoe hana muphom, peugah hana muphom. Lé gob han hi hai malée teupeugah hana muphom. Kon mangat sabab huköm payah. Ha, tu huköm muskil. Tanyong bak tanyoe. Hana muphom peugah ju hana muphom. Bék jaweueb atra salah. Di Muhammad bin Yahya nyoe apabila dihadap di ateuehnya saboh keumusykilan, hana geupeuhadir jawaban seuhingga geukheun lé gobnyan, "Peue nyang gata tanyong lôn ka lazim, dan lôn teungoh lôn seumike." Nyan meunan. Geuseumike dilée, hana geujaweueb laju. Wa fauqa kulli dzi ilmin ilmun. Dan di atas tiep-tiep orang mempunyai ilmu itu alim. Karena di atas langit masih ada lah langit. Meunan jih. Baik, taeu tanyoe paleng carông. Na nyang carông lom yaitu tanyoe. Ureuëng nyan na lom yaitu. Di atas langit ada langit. Kon ka hebat raya tanyoe. Meunan. Ha, bék pike na glah huköm dua goe tajaweueb. Adak kira droe tu malém. Na sigoe beutôi bari kitab takheun hana salah, ka takira droe wajéb tabaca kitab. Ha, nyang kana meunan jih, di atas alim ada alim. Ya, pada piôh, keumeujeudeuek. Wa faidatul mutarahati, dan bermula faedah mutarahah dan munadharah, aqwi minal faidati. Bermula faedah mutarahah dan munazarah itu lebih kuat daripada faedah semata-mata meuulang. Nah, jadi ngon tatem munazarah ngon mutarahah nyan leubeh gét daripada tamulang. Tamulang sidroe teuh salah beutôi droe teuh nyang rasa kan. Tapi meunyoe ka dalam muzakarah, ramé-ramé ta-eu peundapat nyan. Nah, nyang sidroe teuh pane na, ithém pié, pié ithém, hana soe tham di tanyoe beutôi mandum. Hana wasit, hana soe nilai. Tapi meunyoe ka taék muzakarah, ban salah, bareh kon lé ka salah. Ya, maka jih leubeh gét muzakarah dan mutarahah ketimbang tajak mulang. Ya, mulang hana berapa nyang mulang. Mulang pane daripada mulang sibuleuen. Ya, sibuleuen lom. Sudah mulang sibuleuen, tamuzakarah siuroe ataupun saboh watée. Leubeh gét daripada nyan. Leubeh gét tamuzakarah nyan ketimbang tajak mulang sibuleuen. Geujak muzakarah. Hana ngon panglima. Muzakarah meunurot kitab droe di tanyoe. Ha, bèk na peue kitab-kitab teubai nyan. Niat duek di ikeue nyan neupeugah lom salah lé pui droe keunan. Enteuk awak mé dah muzakarah. Aku awak mé tanyoe. Nyoe meunurot lôn nyoe pertama meunoe. Ai ka nyoe pertama pun meunoe lom. Ha. Peugah nyoe meunoe cara ta-i'rab. Ha, i'rab muzakarah. Nyoe keu mudhaf ilaih tapeugah. Nyoe keu isim mufrad. Nyoe keu jamak taksir. Meunurot droe kiban? Ha, ilôn geuh nyan cit. Ha, nyan mandum geuh nyan teuk, ha. Kon jih beuna lawan cara jih nyang keuh lagée teuh bunoe. Bék tamita sesuatu nyang jeuet keu beungéh ureuëng laén dalam muzakarah. Man hareuem dosa teuh. Nyan, sigoe tamuzakarah leubeh gét daripada tamulang sibuleuen. Nyoe tamulang sibuleuen, tamuzakarah sigoe tok. Tetapi apabila adalah beserta kawan-kawan yang sejahtera tabiat, nyan baru gét tamuzakarah daripada tamulang sibuleuen. Ngon ureuëng nyang sejahtera tabiat. Meunyoe ureuëng saboh macam, nyan hana gét nyan. Teutroh keunan, lheueh tatreun hinan, jeuet keu musoh. Peue muzakarah lagée nyan, dosa nyan, hana haleue muzakarah meunan. Ureuëng brok akai dan muzakarah, ha? Jih kon tujuan jak cari keubaikan, kon tujuan jak mita iéleumé. Putra cit jak peuhebat droe bak tanyoe. Deuh jih nyang na jeuet mita. Nah, nyan bék tem muzakarah ngon ureuëng model nyan, dosa teuh. Hana haleue buet teuh. Wa iyyaka wa muzakaratu ma'al muta'annati, ya. Dan peujeuôh olehmu beserta muzakarah, dan peujeuôh olehmu dan muzakarah beserta ureuëng kreueh ulée, ghaira mustaqimin, lagi ketiadaan lurus tabiat. Ha. Bék sagai-sagai tatem muzakarah ngon ureuëng nyang kreueh ulée, ureuëng nyang hana gét tabiat, ureuëng nyang hana lurus tabiat, nyan bék tamuzakarah. Pakon meunan? Fa inna tabi'ata musrikatu, wal akhlaqu muta'annidatu. Nah, karena bahwa sungguh tabiat itu dicu. Nah, meunyoe tanyoe ngon jih sabe tamuzakarah, nyan watée tamuzakarah ngon ureuëng laén, akai jih roh tapakée. Ta-eu jih sabe peuglah masalah deungon meukreueh urat takue. Tanyoe meukreueh urat takue cit. Nah, supaya mak glah masalah. Nyoe meunoe, maka tatanyong na nyoe, hai deungoe lé. Nyoe, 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 nyoe. Nyoe, nyoe, nak bék dawa. Pih latih hai patéh cit, ha. Aneh, hana logis sagai tu lah. Ha, ka geupeugah ju, makanan gobnyan raya su geuh. Ah, keu tapatéh. Ha. Nyang meu'éb-éb hana soe deungoe. Meunyoe nyan modal keu muzakarah, hana meuhasilkan sapeue pih. Tulah, atra salah surah. Ipatéh karena raya su teuh, kon karena beutôi. Nyang tabiat sidroe ureuëng meunyoe tameungon ngon jih akan ditarék keupada tanyoe tabiat jih, icu, icu tabiat. Dan akhlak nyang mutaaddi, nyang meuhubongkan keupada tanyoe. Nyan meunyoe ngon ureuëng nyan tamuzakarah, akhlak-akhlak gobnyan akan tertarik kepada tanyoe. Gaya gobnyan tertarik kepada tanyoe, haba gobnyan tertarik kepada tanyoe. Maka jih peujiôh ureuëng nyang model-model nyan. Hana jikeubut. Nah, jadi supaya nak na fahla teuh lagée tamulang sibuleuen, nyoe na cara. Kiban cara, watée na watée tameuduek-duek. Nah, sabe-sabe ngon teuh tabeulajar. Teuh glah sa sabe-sabe glah sa, glah dua sabe-sabe glah dua, glah lhée sabe glah lhée. Duek. Nyoe peugah, peue kitab nyoe khulasah. Peue ék khulasah. Nyang jiulang lé sidroe ureuëng, tasimak ramé-ramé. Atawa ibi peundapat lé sidroe ureuëng, tadeungoe ramé-ramé. Nyang cara jih lagée bunoe lôn peugah. Bék timbul peurdakwaan hinan. Bék meukreueh-kreueh urat takue hinan. Deungoe peundapat gob, hargai gob. Nyan fahla jih lagée tamulang sibuleuen. Tamulang kok le fahla. Nyang sigoe tamulang kok jai geubi fahla. Nyoe sigoe mantong tamuzakarah lagée sibuleuen. Fahla tamulang. Ka meutamah lom, meuganda lom fahla kan? Ha, muzakarah. Nyan keuh adab-adab jih biasa jaga tujuan putra muzakarah nyan. Nak tacari kebaikan. Nah, keu nyan tujuan jih. Nah, inoe meunan kaji nah. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله